W dzisiejszym odcinku wykonamy wiosenną, pastelową stylizację z trójwymiarowym zdobieniem. W zasadzie będzie to jedna stylizacja, ale w 3 opcjach kolorystycznych, a na końcu będzie jeszcze bonus. Sami zobaczycie, że nasze dzisiejsze cudeńka są naprawdę proste do wykonania, pod warunkiem, że dobrze dobierzemy produkty do pracy. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami dwukrotna, druga wicemistrzyni świata, Paulina Walaszczyk. Witajcie, moi drodzy. Co prawda, Paulina zdobyła te zacne tytuły i nie tylko, bo łącznie ile? 135? 145. 145 medali, głównie w technice, ale dzisiaj pokaże nam, jak zdobić paznokcie salonowo. Tak, zapraszam Was na zdobienie przy użyciu mus żeli. Zaczynamy! Kolorami bazowymi będą influencer i pudelek. Potem zrobimy ombre na każdym paznokciu, hybrydami i musem. Nabłyszczymy paznokcie tip-topem i wykonamy zdobienie musami, gdzie jeden kolor sami sobie wymieszamy. Będą nam potrzebne pędzelek 004 do pracy w okolicy skórek i 007 do tworzenia długich, prostych linii. Kochani, promocja z musami przeszła nasze największe oczekiwania. Prawie już ich nie ma w sklepie, co oznacza, że są u Was, więc naszą rolą jest teraz pokazać Wam, jak jeszcze można nimi pracować. Tydzień temu nauczyliśmy się na płasko wykonywać zdobień, wiecie, to piórko. Zresztą, jeżeli nie widzieliście, to koniecznie sprawdźcie ten odcinek. Dzisiaj, tak jak wiecie z początku, nauczymy się, jak pracować musem trójwymiarowo. Zatem przechodzimy do pracy. Aby uzyskać trójwymiarowe zdobienie, będziemy zaciągać odrobinę musu i rozprowadzać go delikatnie w powietrzu. Nie przyciskamy musu do powierzchni, ponieważ wtedy uzyskamy zupełnie inny efekt zdobienia. Zabieramy się do pracy. Będziemy nakładać kolory na przemian. Na małym paznokciu wyląduje influencer, na serdecznym pudelek, na środkowym influencer, na wskazującym pudelek i na kciuku tak, influencer. Utwardzamy przez 30 sekund. Aplikujemy drugą warstwę i po nałożeniu koloru sięgamy po pędzelek 004, aby podsunąć kolor pod skórki. Pracując przy skórkach, przymrażamy każdy palec z osobna. Następnie ucinamy gąbkę. Tak, dużymi nożyczkami. Jeśli trzeba, to i z sekatorem ogrodowym, byleby zostawić w spokoju delikatne nożyczki do skórek. Naszą prostokątną gąbeczkę łapiemy w zaciskarkę i tak oto powstaje dwustronne narzędzie do ombre. Czyścimy obie strony o formę i jesteśmy gotowi do działania. Mały palec. Nakładamy mus princessę i stemplujemy. Serdeczny. Tutaj kolorem ombre jest influencer. Stemplujemy. Środkowy. Jak mały. Łączymy z princessą. Wskazujący. Tak jak serdeczny. Dodajemy influencera. Kciuk. Tak, zgadza się. Stemplujemy princessę. Wkładamy rękę do lampy i utwardzamy przez 30 sekund. Nakładamy drugą warstwę dokładnie tych samych kolorów, aby uzyskać mocniejszy efekt. Utwardzamy przez 30 sekund. Ombre wykonane musem ma już odpowiednie nasycenie. W ombre hybrydowym musimy jeszcze dodać trzecią warstwę, więc do dzieła. Samo się nie zrobi. Kiedy wszystkie nasze palce mają odpowiednie nasycenie, wyciskamy gąbkę, czyli nie dokładamy koloru, ale korzystamy z resztek, które w niej zostały. Ten trik sprawia, że uzyskujemy jeszcze ładniejsze przejście tonalne. Po wyciśnięciu gąbki utwardzamy przez 30 sekund, nakładamy tip-topa, ponownie utwardzamy i nareszcie mamy to. Fakt! Trochę to trwało, ale warto było, bo efekt jest naprawdę piękny. A przecież to dopiero początek naszego zdobienia i zaraz będzie jeszcze lepiej. Wykładamy musy na szkiełko. Jeżeli po wyciśnięciu mus ma niejednorodną konsystencję, wystarczy go zamieszać przed aplikacją. Łączymy Topaz Blue z Marry Me, aby uzyskać jaśniejszy odcień błękitu. Nabieramy mus Princessa i pędzelkiem 007 będziemy wykonywać delikatnie zakrzywioną linię. Jaki jest sekret długiej i precyzyjnej linii? Pędzelek o długim i precyzyjnym włosiu. Mając dobre narzędzie, wystarczy powoli prowadzić rękę, a linia w zasadzie sama nam wyjdzie. Zmieniamy pędzelek na 004, żeby podsunąć kolor pod skórki. Przymrażamy paznokieć przez 5-10 sekund w lampie i zabieramy się za kolejną linię. Teraz czas na Blueberry Ice Cream. Nakładając ten kolor, przysuwamy go do różowej ściany, którą przed chwilą zbudowaliśmy. Nie przyciskamy pędzelkiem do powierzchni, tylko delikatnie zaciągamy żel i przeciągamy go w powietrzu, aby uzyskać wypukłość. Przymrażamy w lampie i sięgamy po trzeci kolor, rozjaśniony Topaz Blue. Jeśli są widoczne bąbelki, delikatnie rozciągamy je pędzelkiem. W trakcie nakładania musu możecie dostrzec takie mikrowgłębienia. Nie zwracajcie na to uwagi. Podczas utwardzania powierzchnia sama się wyrówna.
Całość utwardzamy przez 30-60 sekund w zależności od mocy naszej lampy. Zobaczcie, że pracujemy tylko na jednej warstwie. Produkt jest tak napigmentowany i taki puszysty, że nie ma potrzeby rozkładać zdobienia na dwie warstwy. Wyciągamy rękę z lampy. Pamiętajcie, że nie musimy przycierać powierzchni cleanerem, ponieważ musy nie zostawiają warstwy dyspersyjnej. Zobaczcie, jeszcze nie zrobiliśmy naszych kropeczek, a zdobienie już jest wypukłe. Pora na finalny ruch, który wykonamy przy użyciu sondy. Mamy do zrobienia dokładnie 26 wystających kropek. Czy trzeba je przymrażać, żeby nie straciły swojego wystającego kształtu? Nie trzeba. Wykańczamy design bez pośpiechu. Nic nam nie spływa, wszystko siedzi w miejscu. Tak, mus ma naprawdę fajną konsystencję do trójwymiarowych zdobień. Utwardzamy przez 30-60 sekund i gotowe. Czas na palec serdeczny. 007 nakładamy rozjaśniony topaz blue, delikatnie zaciągając mus w powietrzu. Czyścimy pędzelek o wacik, jak zawsze, gdy zmieniamy kolor, i dokładamy Blueberry Ice Cream. Przymrażamy. Ponownie czyścimy pędzelek i nakładamy ostatnią linię w kolorze princessy. Utwardzamy przez 30-60 sekund. Po wyciągnięciu ręki z lampy zostały do wykonania kropeczki. Na tym palcu akurat wyjdzie ich 29. Aplikujemy je sondą i jak to określiła Paulina, dziecko w podstawówce poradziłoby sobie z tą czynnością. Wkładamy rękę do lampy i gotowe. Tak prezentuje się nasze zdobienie w pełnej odsłonie. Naprawdę fajny efekt. Podoba się Wam zdobienie, ale nie chcecie fioletów? Spoko, zrobiliśmy to za Was. Tak, wiem, dobieranie kolorów do zdobień to często jedna z najbardziej upierdliwych rzeczy podczas pracy. A dlaczego upierdliwe? Bo wystarczy się pomylić o jeden ton i nagle się okazuje, że zdobienie nie jest takie ładne, jak się nam wydawało. No cóż, niełatwe jest życie artysty. Oto dokładnie to samo zdobienie w różnych wariantach kolorystycznych. Do wyboru, do koloru. Wiemy już, jak zrobić trójwymiarowe zdobienie na 3 opcje kolorystyczne, a że zostało nam jeszcze trochę czasu, to co? No to pokażemy jeszcze jedno zdobienie, tym razem ostatnie, taki oto maluszek. Jako podkład w zdobieniu użyliśmy See You Later Alligator, całość pokryliśmy supermatem, pierwszy krok w zdobieniu wykonaliśmy Arte Brillante Black Poison, a do wypełnienia zdobienia użyliśmy te musy. Na koniec dodaliśmy maleńką cyrkonię. Na tipsa aplikujemy 2 warstwy koloru See You Later Alligator, każdą utwardzając po 30 sekund w lampie multi-LED. Następnie tipsa pokrywamy supermatem i znowu utwardzamy. Na szkiełko wykładamy Arte Brillante Black Poison. Pędzelek Master Nail Art 007 zanurzamy w artę i delikatnie przegłaskujemy po kolorze, dzięki czemu pozwalamy mu napić się produktu. Tak nasączonym pędzelkiem z łatwością zrobimy długie linie. Zdobienie zaczynamy od wyznaczenia miejsca przecięcia łuków. Następnie prowadzimy linię w taki sposób, aby przecięła punkt i się zaokrągliła. Rozpoczynamy drugi łuk na wysokości początku pierwszej linii, prowadzimy go przez punkt przecięcia i łączymy na końcu z drugą linią, tworząc łezkę. Pracujemy tutaj delikatnie, czubeczkiem i poprawiamy zewnętrzny kontur, nie zważając na dodatkowe linie wewnątrz. Następnie, mniej więcej na połowie długości pierwszego górnego łuku, tworzymy kolejny element naszej coli, który biegnie do centrum. Powtarzamy z drugiej strony. Nie zważamy, jeśli linie nie są idealne wewnątrz, liczy się zewnętrzny kontur. Kolejny element to łuki zewnętrzne. Malujemy je również delikatnie i prowadzimy w taki sposób, aby połączyły się z poprzednimi liniami. Pracujemy symetrycznie, więc to samo powtarzamy po drugiej stronie zdobienia. Czas na małe kamienie. Delikatnie tworzymy linie pomiędzy naszymi łukami. Bliżej środka będą one zaokrąglone, a przy brzegach nadamy im kształt malutkich rąbów. Nasz kontur utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Czas na musy. Na szkiełko wykładamy kolory Princessę, Blueberry Ice Cream i Amarantello. Ostatni kolor, Marry Me, nakładamy tuż obok Princessy, ponieważ będziemy je ze sobą mieszać za pomocą Mixing Toola, aby uzyskać jasny pastelowy róż. Zabieramy się za wypełnienie naszego konturu. Zaczynamy od nabrania jasnego różu na czubeczek pędzelka 004 i dociskając nieco mocniej prowadzimy kolor tuż przy czarnym konturze, a następnie wypełniamy nim całość niewielką ilością musu. Aby stworzyć wypukłość, dobieramy większą ilość mieszanki na czubek pędzelka i delikatnie, tak jakby w powietrzu, rozkładamy go na całej łezce. W taki sposób wypełniamy 2 kolejne elementy naszej coli i po uzyskaniu wypukłości utwardzamy w lampie przez 30 sekund.
Wycieramy pędzelek o czysty wacik i przechodzimy do kolejnych elementów. Tak jak poprzednio, będziemy pracować dwuetapowo. Kolorem Blueberry Ice Cream, dosłownie odrobiną, minimalną ilością produktu na czubeczku pędzelka pracujemy przy konturze, a dodatkową porcją musu tworzymy wypukłość. I tak oto wypełniliśmy element po drugiej stronie. Wkładamy do lampy na 30 sekund. Ponownie czyścimy pędzelek w suchy wacik i wypełniamy wszystkie pozostałe kamienie musem Amarantello. Tutaj powtarzamy kroki tak, jak w poprzednich elementach, z tym, że ruch jest niemalże w miejscu, a ilość nabranego produktu minimalna. Tutaj, aby uwypuklić takie drobne elementy, wystarczy pulsacyjnie upuszczać produkt na środku. Całość trafia do lampy na 30 sekund. Na paletkę ponownie aplikujemy Arte Brillante Black Poison, aby mocniej zarysować kontur. Nabieramy minimalnie produktu na pędzelek 7 i poprawiamy nasze linie. Jeśli trzeba, to wyrównujemy je w niektórych miejscach, aby finalnie kontur wszędzie miał taką samą szerokość. Utwardzamy przez 30 sekund. Na pędzelek nabieramy odrobinę Supermatte i stawiamy kropelkę na środku, a następnie umieszczamy na niej malutką cyrkonię. Całość utwardzamy. I to już koniec naszego trójwymiarowego wiosennego zdobienia. Spodobało się? Wpadło w oko? Będziecie próbować swoich wersji kolorystycznych? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę. Cześć!